Gweddiwn. Deiwn atat o dad i fawrygu dy enw ac i gydnabod yn addolgar dy fawredd da allu a thras. Deiwn i geisio arweiniad ysbryd ac i ddeisi bendith y bresenoldeb. Deiwn yn addolgar, deiwn yn ddisgwylgar, deiwn yn ostyngedig, deiwn yn enw Iesu Grist, ein gwaredwr a'n harglwydd. Amen. Bore da i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi'r Oedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni y bore yma. Fe fydd hon yn Oedfa Gymun, ac os ych chi'n dymuno rhannu ni yn y Cymun, gai ofyn yn garedig i chi baratoi darn o fara a gwydred o ddiod. Ond i baich bod chi wedi gwneud hynny'n barod wrth gwrs. Os nad ych chi, fe gewch chi gyfle i wneud hynny yn awr wrth i ni wrando ar ein hemyn cyntaf. Croeso cynnes i'r Oedfa. Fe fydd ein myfyrdod yn seiliedig ar adnodau o benod olaf Efengil Matthew y bore yma, sef Iesu yn rhoi comisiwn i'w ddisgyblion. Dyma Elin yn awr i ddarllen yr hanes i ni. Aeth yr un disgybl ar ddeg i Galilea i'r mynydd lle y trefnodd Iesu iddynt fod, a phan welsant ef, a ddolasant ef, bod rhai yn amau. Daeth Iesu atynt a llyfaru wrthynt. Rhoddwyd i mi, meddai, bob awdurdod yn y nef ac ar y ddeiar. Ewch gan hynny a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, gan ei bedyddio hwy yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân,
a dysga iddynt gadw'r holl orchmynion a roddais i chwi, ac yn awr yr wyf fi gyda chwi bob amser hyd ddiwedd y byd. Caiff ambell berson yn ei tro gomisiwn i gyflawni tasg arbennig. P'run ai bod y dasg honno yn weladwy, neu yn glywadwy, neu yn ddarllenadwy. Anghofiai fyth mor profiad o'n weld ar capel Sistine yn Ninas Rufen rhai blynydde nôl, a rhyfeddu wrth edrych ar y nenfwd. Hynny yw, y nenfwd wedi beintio, Michelangelo wedi cael ei gomisiynu wrth gwrs i beintio'r nenfwd, a'r nenfwd yn werth i weld yn sicr. A dyna chi oedd comisiwn yn dyfe. Ond i fi, does neb wedi derbyn comisiwn yn fwy na'r comisiwn ar rhoddodd Iesu i'w ddisgyblion. Ewch i'r holl fyd, meddai Iesu, a gwnewch ddisgyblion. Meddyliwch am y peth. Nid côr na chantor na sefydliad, ond Duw ei hun yn edrych reit i fewn i lygaid disgyblion ac yn ei comisiynu i weithio ar ei gynllun mawr ef. Ac mae dowt gen i os oes un gosodiad arall yn y Beibl cyfan sydd yn rhoi mwy o ymdeimlad o fraint a llawenydd a phwrpas na chomisiwn mawr Iesu Grist i'w ddisgyblion. Mae'r comisiwn yn un ddiddorol iawn, a chomisiwn arweiniodd y disgyblion wrth gwrs ar antur fawr a chyffroes iawn. Gobeithio bydd y myfyrdod hwn a'r gomisiwn Iesu yn creu rhyw gyffro newydd yno ni y bore yma hefyd. Be sy'n mor arbennig am gomisiwn olaf Iesu i'w ddisgyblion felly? Wel, yn gyntaf, gadewch i ni sylwi o ble neu yn hytrach o bwy y daeth y comisiwn. Gwrandewch ar eiriau Iesu. Rhoddwyd i mi, meddai, bob awdurdod yn y nef ac ar y ddaear, ewch gan hynny a gwnewch ddisgyblion. Pob awdurdod. Smo hwnnw'n hepgor dim ydy. Pob awdurdod yn y nef ac ar y ddaear. O ble dath y comisiwn felly, ond o Iesu, gwaredwr y byd. Nid o unrhyw bwyllgor, nac o unrhyw isbwyllgor. Nid o unrhyw gweinidog, neu o ddiaconied, neu o flaenoried, nid o unrhyw gyfundrefn, neu o unrhyw sefydliad, ond o berson. Mae'r cwbl wedi ganoli ymherson yr arglwydd Iesu Grist. Ond beth mae'r awdurdod hwn yn ei olygu? Mae e'n dweud, ewch a gwnewch ddisgyblion. Ac mae e'n dweud hynny wrth gryw o bysgotwyr garw. Mae e'n dweud hynny wrth fasnachwyr. Mae e'n dweud wrth ambell i swyddog yn y llywodraeth. Ewch a gwnewch. Mae'r comisiwn yn un enfawr yn dweud. Yn fwy o lawer na chryw unigolion. Hynny yw, mae'n cymryd corff byd eang, yn annog i gilydd, yn gweithio gyda'i gilydd, yn caru gilydd. Criw sydd wedi ymrwymo a'i gilydd i wireddu'r comisiwn hwn. Ac mae angen i ni gofio bob amser bod comisiwn Iesu wedi rhoi grŵp o bobl ac nid unigolion. Comisiwn arhoddwyd i'r eglwys Gristnogol yn y pen draw. Fe gwestiynwyd Iesu Grist ar fwy nag un achlysur wrth iddo fynd o amgylch y wlad, wrth iddo fynd ynglyn â'i waith, yn dysgu ac yn iachau, fe ofynnwyd iddo fe sawl gwaith yn enw pwy, neu o dan awdurdod pwy yr oedd e'n cyflawni'r gwaith. Ac fe fyddai Iesu pwysleisio bob tro mae o Dduw y daeth i awdurdod e. Does yr un person dynol yn medru rhoi'r fath gomisiwn. Ewch, gwnewch ddisgyblion, dysgwch. Mae'n gomisiwn ar rhoddodd Iesu, mae'n gomisiwn gyffredinol. Mae enw pob un ohono ni ar y comisiwn. Mae'n gomisiwn o Dduw. Mae'n gomisiwn hefyd sydd yn cwmpasu'r byd. Mae yna ryw led, mae'n gomisiwn llydan iawn yn dyw hi. Dyw i sicr ddim yn gomisiwn gul. Ewch a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, meddai Iesu Grist.
Ond yw i'n rhyfedd y duedd sy'n yno ni i gilhau ein gweinidogaeth, i gwrdd ac anghenion ambell i garfan o bobl yn unig. A'r carfannau hynny gan amle o'r un anian a ni. Ond mae Iesu yn sôn am yr holl genhedloedd. Hynny yw, yn hermau'r byd mae'r Efengyl yn siarad yn dyfe. Nid yn hermau cyfyrddin, nid yn hermau Sir Gar, nid yn hermau Cymru'n unig, ond yn hermau'r byd. Efengyl tangnefedd o'r rhed dros y byd. Beibl i bawb o bobl y byd. Yn hermau'r byd mae'r Efengyl yn siarad. John Wesley ddywedodd, taw'r byd yw ei blwy. Ewch i'r holl genhedloedd, meddai Iesu, ac mae hynny'n golygu bod pob person yn wrthrych cariad Duw. Do carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig ynedig fab. Gyda'r cyhoeddiad bod pawb, hyd yn oed y mwyaf bregus i iechyd a hawl i adael i cartrefi gerdded, beth am i ni gyd wrth gerdded yr wythnos hon gymryd sylw o bob person a welwn ni ar y ffordd, gan gadw pellter oddi wrthyn nhw wrth gwrs. Hynny yw, mae pob un ohonyn nhw'n blant i Dduw ac yn wrthrych i gariad. Ond a yw pob un yn ymwybodol o hynny tybed? Mae lle gredu yn dilyn y newyddion am farwolaeth erchyll George Floyd yr wythnos hon. Mae lle gredu nad yw'r byd yn gyffredinol yn ystyried bod pawb, beth bynnag yw y iaith sydd ar ei lleferydd, beth bynnag yw ei diwylliant, beth bynnag yw ei hanes, a beth bynnag yw lliw ei croen, yn wrthrych cariad Duw. Mae'r apostol Paul yn dweud wrth anech yr eglwys yng Nghorinth, o hyn allan, meddai fe, nid ydym yn ystyried neb mewn ffordd ddynol. Wel, nad i'n wir gobeithio. Gweld pawb o ffordd Iesu a wnawn ni. Dyna'r her i ni Gristnogion yn dyfe. Gweld pobl nid trwy liged y byd, ond gweld pobl trwy liged Iesu. Gweld pawb fel ein brodyr a'n chwiorydd ni yng Nghrist. Ac yn olaf, gadewch i ni ystyried yr addewid sydd yn rhan o'r comisiwn hwn. Nôl at Michelangelo, yn ddiddorol iawn fe gymrodd i 10 mlynedd iddo fe i gyflawni'r comisiwn o beintio'r nenfwd yn y Capel Sistine. Sawl blwyddyn fydd hi'n cymryd i ni gyflawni comisiwn Iesu Grist tybed? Wel, ewch, meddai Iesu, i'r holl genhedloedd, a dysgu iddynt gadw'r holl orchmynion a'r rhoddais i chi. Ac yn awr, yr wyf fi gyda chi bob amser, hyd ddiwedd y byd. Hyd ddiwedd y byd. A mae hwnnw'n amser hir yn dywe. Nid dweud nath Iesu fod e wedi cyflawni'r cwbl allai, a'i fod e bellach yn mynd i gymryd hoifach gan adael i eraill wneud y gwaith. Nid ras 100 medr, nid sprint yw'r bywyd Cristnogol, ond marathon sy'n para trwy'n bywyd a'n braint ni i'r rhedeg yng nghwmni Crist. Wrth i ferch ifanc adael adref am y tro cynta, fe ddywedodd i mam wrthi, cymer di'r rhaff wrth i ti gamu allan i'r byd mawr, ac fe arhosa i adre i ddal pen arall yr rhaff i ti. Am ba hyd fyddi di'n dal pen arall y raff, gofynnodd i merch. 2 mlynedd, 5 mlynedd, 10 mlynedd, ac atebodd i mam, mor hir ac sydd angen. A rwy fi gyda chi bob amser, mor hir ac sydd angen, hyd ddiwedd amser, meddai Iesu. Ac felly dyma ni, a Christ yn dod ato ni fel ag erioed, gan gyhoeddi gomisiwn. Rhoddwyd i mi, meddai fe, bob awdurdod yn y nef ac yr y ddaear, ewch gan hynny, a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, gan i bydyddio nhw'n enw'r tad a'r mab yr ysbryd glân, a dysgu iddyn nhw gadw'r holl orchmynion a rhoddais i chi, ac yn awr, yr wyf fi gyda chi bob amser, hyd ddiwedd y byd.
Fe fydd e'n hawdd iawn i ni rhoi'r comisiwn hwn o'r neilltu am y tro. Falle bod rhai ohono ni'n cael ein galw i Gideon dyn yn y raff ac i estyn i'r tywyllwch i ddod o hyd i'r goleuni. Eraill yn gorfod gadael yr haff i fynd ar rhyw bwynt, mwyn rhyddhau ein plant i antur i bywydau. Ac eraill yn cael ei galw i aros adre i ddal yr haff yn dyn drwy gyfrwng gweddi am y fyrdod. Pa beth bynnag yw ein galwad ni yn y byd hwn, mae'r alwad yn sicr yn alwad i symud ymlaen. Ewch, medde Iesu. Ein braint ni yw mynd â neges yn ein calon, mynd â eiriau yn ein cof, mynd â'i weledigaeth yn ein llygaid. Ein braint ni yw mynd yn enw Iesu Grist. Amen. Hwn yw bwrdd yr arglwydd, sy'n agored i bawb sy'n ei garu. Mae'n agroeso i bawb sydd yn caru Iesu a'i gyffesu'n arglwydd a gwaredwr i ymuno ni wrth i ni rhannu'r bara a'r gwyn hwn. Diwn at y bwrdd mewn ymateb i wahoddiad ef. Diwn i dderbyn y bara a'r gwyn ac i rannu mewn cymundeb a Duw yn Iesu Grist a thrwy'r ysbryd glân. Ac orwn ein calonnau i'r Crist byw, yw fywyd ef lenwi a sancteiddio ein bywyd ni. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrthych yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, yn nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd, a dywedodd, hwn yw fy nghorff sydd yn eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd. Yn fy ngwaed i, gwnewch hyn bob tro ryddwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gweddiwn. Ein tadur hwnnw sy'n y nefoedd, edrych arno ni nawr o Dduw wrth i ni gyfarfod am gilydd o amgylch dy fwrdd sanctaidd di. I ni'n hynod o ddiolchgar i ti o dad nefol dy fod ti wedi'n gwahodd ni at y fwrdd heddi eto. Ac yn hynod o ddiolchgar arglwydd ein bod ni yn medru cyfarfod ein bod ni mewn mannau gwahanol, ond yr un yw dy fwrdd di. Ac wrth i ni edrych ar dy fwrdd di arglwydd, fe welwn ni'r llien gwyn, gwyn yn arwydd o lendid a ffurdeb. Fe welwn ni'r elfennau naturiol hyn hefyd, y bara a'r gwyn, sydd i'n ffydd ni yn arwyddion gweladwy o gorff Iesu a ddrylliw drosom ar y groes, ac o waed Iesu ar hedodd ein mwyn.
Gofynnwn ni ti o dad nefol i fendithio ac i sancteiddio'r hyn yr ydyn ni ar fi'n gwneud yn awr. Gofynnwn ni ti i gyfeirio'n meddyliau a'n calonnau tuag at groes Calfaria. Wrth i ni gofio am y ring a'r boen, a'r bicell fain a'r goron ddraen. Ac wrth i ni gofio unwaith yn rhagor pa mor ddrud i ti oedd cadw'r byd. Ac fe gofiwn ni am ein byd sy'n mewn gweddi heddi o dad. Yr byd hwn wedi cael ei daflu fewn i ryw ddryswch mawr oherwydd y Covid-19. Yn unig arglwydd wedi trio addasu cystel a fedrwn ni. Yn fi wyddwn ni fod yr hunan ynysu wedi bod yn eithriadol o anodd i rhai o dad. Ac yn ni'n gweddio o dad nefodd y byddi di'n agos iawn at yr heini sydd yn teimlo'n unig ar hyn o bryd. Ond diolch arglwydd am dy gwmni di. Ac yn ni'n gweddio bydd y bobl di, pa le bynnag y maen nhw, pa beth bynnag yw i hamgylchiadau nhw a'i sefyllfa nhw ar hyn o bryd. Bydden nhw bob un yn ymwybodol o dy gwmni di. Mae wedi bod yn wythnos rhyfedd iawn yn ein byd ni o dad. I ni wedi cael ein siglo i'r byw, wrth weld a chlywed am y digwyddiad mas yn Unol Daleithiau'r America, heb sôn am fanne eraill. I ni gweddio arglwydd y byddi di yn goleio meddyliau a chaloned y bobl di ar hyd a lled y byd. Ac yn ei hargyhoeddi nhw o'r newydd, bod bob person yn blentyn i ti, a beth bynnag yw ei hiaith, a'i cefndir, a'i hanes, a'i diwylliant, a lliw i croen. A bob un yn wrthrych dy gariad di yn y byd, nad rhyw glefyd ar groen y ddeia rhyw ddynoliaeth, nad rhyw swmp wesgur mewn gwisgo gnawd i ni, ond y blant di i ni. Helpa ni arglwydd i argyhoeddi'n byd o hynny. Ac i ni anymdywelu yn awr o dad, wrth i ni gymryd y bara a'r gwyn. Gan ddiolch i ti am aberth Iesu droso ni. Ond gan ddiolch hefyd am ei atgyfodiad buddigoliaethus ar fore'r trydydd dydd. Ac am ei fod e'n fyw ac yn bresennol yn ein plith ni yma heddi. Yn troi'r cyfarfod hwn yn Oedfa, ac yn troi'r gymdeithas hon yn eglwys. Derbyn ein diolch o dad a chliw ein gweddi, ac i ti o dad yn dad mab ac ysbryd glân, a bo'r clod a'r gogoniad yn awr ac hyd byth. Amen. A hwythen bwyta bara, cymerodd Iesu fara, ac wedi gofyn bendith fe'i torodd. A'r hoedd nhw gan ddweud cymerwch, hwn yw fy nghorff. Ac fe gymerwn ni bob yr un ohono ni o'r bara y bore hwn, cof amdano. Ac yna fe gymerodd gwpan, ac wedi diolch fe rhoddodd iddyn nhw, a gyfodd bawb ohono. Meddai wrthyn nhw, fy ngwaed i'r cyfamod yw hwn, a gollir dros lawer. Dyma'r arglwydd Iesu yn dod ato ni mewn bara a gwyn. Profwch a gwelwch mai da yw'r arglwydd. Crist bara'r bywyd, Crist y wir wynwydden. Gweddiwn. Nefol dad, diolchwn i ti am ein bwydo wrth y fwrdd a rhoi ni fywyd a nerth. Cadw ni'n wastad o fewn teulu dy bobl, a helpa ni dyfu mewn ffydd a chariad, ac i ddilyn Iesu'n ffyddlon ar hyd ein hoes.
Gweddiwn dros y blant ym mhob man, dros ein teuluoedd a'n cartrefi, fel y bydd rhieni a phlant yn cynnal ei gilydd mewn gofal a chariad. Dros holl deulu'r ddynoliaeth fel y bydd pobloedd y byd yn derbyn ei gilydd ac yn dysgu byw mewn heddwch. Dros deulud eglwys, fel y bydd y bobl ym mhob man yn tystio'n ffyddlon Iesu Grist ac yn gwasanaethu eraill yn ei enw. Arglwydd cymer ni, adnewydda ni, ac anfon ni allan yn nerth ysbryd, i fyw ac i weithio, mawl a gogoniant i ti. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni y bore yma. Diolch yn arbennig i gwmni recordiau sain a chorecymru.com am gyniatad i ddefnyddio'r gerddoriaeth. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel a chadwch yn iach a phob bendith a daioni i chi gyd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni a phawb sydd yn anwyl i ni o'r awr hon ac hyd yn oes oesoedd. Amen.